Got no money on my mind, got no money on my mind, got no money on my mind. Zazwyczaj w tym kubku robię sobie herbatę do pracy, ale dzisiaj przyda mi się zastrzyk kofeiny. Cześć, dzień dobry, witam was. Fajnie was znowu widzieć. Dobrze, że wpadliście. Witam was w kolejnym vlogu. Dzisiaj, jak wskazuje tytuł vloga, będę latał dronem, bo kupiłem sobie drona. No dobra, ale żeby nie było, od razu mówię, że to nie jakiś tam DJI Inspire, ani nawet DJI Spark, tylko chiński dron, zabawka. Tak więc właśnie, kontynuujmy. Dokładnie tak jak powiedział. Ale że jako nigdy nie latałem dronem, będzie to pierwszy lot, chciałem znaleźć otwartą przestrzeń poza miastem, co okazało się nie takie proste, bo wszędzie są albo wzgórza, albo są zalesione, albo teren zabudowany, albo woda. Nie chcesz latać dronem nad wodą, jeżeli nigdy tego nie robiłeś, bo jak go utopisz, to po ptakach. I tak, oto jesteśmy w Parc Naturel Départemental de Vaugrennier. Długa nazwa, kto by spamiętał. Na pograniczu Biot i Villeneuve-Loubet. Ale co do specyfikacji, to jest to dron zabawka, lata na Wi-Fi, ma własny kontroler, wersja 5 GHz, więc powinno latać w teorii, zobaczymy, do jakichś 300 metrów. Kamera niby Full HD, zapewne jakość nagrań będzie wyglądała jakby nagrywana ziemniakiem. Ciekawa rzecz, że kamera, kąt kamery i jej nachylenie można zmieniać z poziomu kontrolera. Ciekawa rzecz. Cena takiego drona z dodatkową baterią 112 euro. Na pewno dużo mniej niż jakikolwiek DJI, więc jak się nawet rozbije, to będzie mniej szkoda. Ale zobaczmy w ogóle, jak ten dron wygląda. B-roll time. Dajcie mi chwilę, żeby go skalibrować i połączyć. Założę sobie GoPro jak taki prawdziwy recenzent dronów, bo mam doświadczenie, latałem aż 0 dronami 0 razy, więc pierwszą sesję lotu dronem uznaję za udaną. Nie rozbiłem go, raz zawiesiłem na drzewie, ale na szczęście nisko, więc byłem go w stanie ściągnąć. Wylatałem obydwie baterie, więc to już koniec latania. Więc nie pozostaje mi nic innego jak się zbierać, ale zanim się zbiorę do domu, to przejdźmy się po tym parku, zobaczmy jak to tutaj wygląda. A tak przy okazji to ujęcia z drona no nie powalają, nie? Bardzo fajne miejsce. Muszę kiedyś tutaj wybrać na dłużej, pochodzić, porobić zdjęcia, coś pokręcić.
Dzisiaj mi się trochę nie chce, bo miałem imprezę wczoraj, więc mało spałem. Stąd ta kawa duża rano. Ale wróćmy do tematu drona. O czym zapomniałem powiedzieć? Ten dron ma też GPS-a, więc jest w stanie sam wrócić do punktu startu. Jak zgubi sygnał, jak się bateria kończy lub jak mu wciśniecie guzik, wróci do domu. Ląduje od metra do 2 od punktu startu. To chyba nie jest źle jak na taką tanią konstrukcję. Lata nie za szybko, tak do 10 km na godzinę, co chyba jest dobre do nauki, ponieważ bardzo łatwo mi było nim manewrować i czułem się całkiem pewnie, latając po raz pierwszy dronem, więc wydaje mi się, że jest to ok konstrukcja do nauki, naprawdę. Całkiem był spoko w kontrolowaniu. Sygnał około 200 metrów się urywał, więc to jest taki prawdziwy dystans, na jaki możecie polecieć. Ale wydaje mi się, że nawet 100 metrów to już jest tak, wiecie, on jest całkiem małym dronem, więc go już ledwo co widzicie. Więc jak do nauki latania te 200 metrów też wydaje mi się, że w zupełności wystarcza. Czasami zrywa się trochę sygnał, jeżeli chodzi o transmisję wideo i bateria się szybciej kończy. Przy 20% zaczynają się pojawiać problemy z połączeniem Wi-Fi z kontrolerem, więc nie możecie za daleko lecieć, ale ogólnie odbieram to pozytywnie jako zakup. I tu może się pojawić pytanie: Michał, ale czy nie da się taniej? 112 euro to jakieś między 400 a 500 cebulionów. Nie da się taniej? Da się taniej, ale mój punkt widzenia był taki, że chcę małą składaną konstrukcję, którą mogę wrócić do torby albo plecaka wraz z innymi rzeczami, z aparatem, z portfelem, dokumentami od samochodu, wszystkim takim. Po prostu wychodzę z domu, nie potrzebuję nic dodatkowego, po prostu mam to, wrzucam to do czegoś, co i tak ze sobą z domu zabieram. Plecak, torba. Więc chciałem kompaktową konstrukcję. 2. Chciałem mieć coś, co pozwoli mi uczyć się w takich warunkach, w jakich będę latał, jeżeli sprawię sobie kiedyś lepszego drona, jakiegoś, nie wiem, DJI Mavica na przykład. Czyli żeby, nie wiem, był GPS, jakieś punkty autonomicznego latania, których nie testowałem jeszcze. Żeby sam wracał do domu, sam startował, sam lądował, takie rzeczy. Czyli wiecie, po prostu jak się przesiądę na lepszą maszynę, to generalnie pracuję w ten sam sposób. Podgląd na ekranie z kamery, mimo że kiepskiej, ale jest, i tak dalej, i tak dalej. Więc to były moje punkty widzenia i dlatego sięgnąłem po taką konstrukcję. Chciałem też, żeby nie latała tam tylko na 40 metrów, tylko trochę dalej, stąd gdzieś sięgnąłem po lepszą wersję, 5 GHz Wi-Fi i tak dalej, i tak dalej. A oczywiście możecie taniej znaleźć większe drony, stylistycznie jak DJI Phantom, tak, no ale no to wtedy nosicie je w ręce, w jakimś dodatkowym plecaku, whatever, w czymś musicie dodatkowym nosić. Ja z mojego zakupu jestem jak na razie zadowolony. Jeżeli potrzebujecie drona do nauki i ta kwota jest dla Was akceptowalna, możecie rzucić okiem na tą China, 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 whatever, na ten model E511S. Wygląda całkiem spoko. Myślę, że jest to dobra konstrukcja do nauki, ale ja się nie znam, więc nie ufajcie mi w 100%. Poszukajcie w internecie opinii profesjonalistów. Dobra, to tyle. Fajnie Was było widzieć. Do następnego razu. Siema.